Okay, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai ena bogi vinaka nikua, sa oti qo na 8 ena 15 na miniti ena gauna mai Viti. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Keirau vakabula tiko yani qo vata kei Lavo, Master Kali Vunidilo, ena neirau na mai veitalanoa tiko ena ulutaga tiko ga ni qele, na kena taukei na qele kei na dodonu e tu vei keda na iTaukei. Keda na lewe i Viti, ena noda vakamuria na lawa kei na veika e tu me baleta na kena taukeni na noda qele vakayavusa. Ko sara ga na ulutaga keirau na mai wasea tiko vei keda nikua, na ulutaga ga ni veivakararamataki. Levu na gauna e dau sega tu beka ni matata vei keda na veika me baleta na qele. Ia, qo na dua na ituvatuva vou keirau na sa na vakaitavi tiko yani kina qo ena veimacawa. Dua na siga Vakaraubuka ena loma ni vula kece qo o December. Vula i Nuqa Lailai, e. Vakaraubuka qo, nikua tekivu kina, macawa tale mai qo, dua tale, macawa tale ni muri, me yacova tale ni sa voleka na siga sucu. I Vakaraubuka, kevaka e tiko so na nomuni taro, e tiko tale beka ga eso ni vinakata me ra gole mai, me da mai veitalanoataka ka veivakararamataki ena ulutaga ni qele, me qai sema mai. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, tiko qo e dua na sere me da na rogoca vata mada na me tekivutaka na noda veitalanoa. Na me vaka ni turaga tiko ni Nabukebuke na noda vulagi dokai ena siga vinaka nikua, eda na rogoca mada kina na sere totoka oqo, mai vei iratou na Cripple Serenaders, Niu Sokota Cake Yani. Ni bula, ni bula vinaka. Au sokota cake yani, uciwai ko Navua. Manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era rua. Uasivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Ua ni moli meu tukuna, kena mana mo nanuma. Wasea na wai e rua lei, wai dina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na sosovuca, wai drodro malua, romata ni tobua. Masisau ni vanua, na mosi moni makanuma lei, na bukebuke noqu vanua, na mosi moni makanuma lei. bukebuke noqu vanua. Sa rogorogo nako dina na sere totoka oya mai vei iratou na Cripple Serenaders, na Me Sokota Cake Yani, e? Se Au Sokota Cake Yani. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, ena nomuni vakarorogo mai ena yakavi vinaka nikua. Qo dua ga na veitalanoa lekaleka ga ena neirau vinakata me keirau veivakararamataki tiko yani ena ulutaga ni taukei ni qele. Vaka tale ga kina kena soli na lisi, e. Levu na gauna e levu era dau lomatarotaro, e. Vakauasivi tale ga vei iratou tale ga na wekada ena vanua vakaturaga o Nabukebuke, ka keirau nanuma me keirau mai dabe ena bogi vinaka nikua me keirau wasea yani na veitukutuku eso me baleta na neirau itikotiko mai Gasaudrau. Ka so era vaka era lomatarotarotaka tiko. Ko na ka bibi qo na neirau mai dabe vata nikua me keirau na mai veiwasei yani vei ira na wekada era vakarogo tiko mai, me baleta na itikotiko mai Gasaudrau, e. Lavo, vakabula mada mai. Io, ni bula vinaka, vuniwai Tarisi, vinaka vakalevu na gauna na koqoi mo veisureti ena vuku ni ulutaga bibi ni veivakararamataki baleta na veika ni vakamacala tarotaka. Ni bula vinaka na wekada, kemuni na takona Lavo, na yasana vakaturaga o Nabukebuke, o na rogoca tiko mai na veitalanoa qo, au vakabauta tiko ni dua na veitalanoa bibi ena biu tiko ya na ivakadinadina me tarece ni kua, kua na ni caka na veitalanoa me tarece tiko na bibi ni iyaragi e vakarautaka na matanitu ena vuku ni kena lisitaki e dua na keda qele baleta kena ilavelave e vauca. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Au marautaka na nomu solia nomu gauna me daru mai veitalanoa. Ia au nanuma, na vica na yabaki sa oti daru a veitalanoa ena vuku ni na ulutaga vakaperitania na resistance, e? Koya na kena veitalanoataki tiko mai na kena dau soli tu beka vakailoa ena gauna makawa sara, ena gauna se bera na gauna vakoloni, sa qai donuya mai na rogole mai na Peritania, era qai mai taura na qele, levu na qele mai tauri, sega beka ni vakaivolataki, ka sega beka ni tauri tu vakadodonu. Kau nanuma kina mo vakamacala mada kina. Vakararaba ga, au kila ni sega ni titobu sara na ulutaga qo. Kerea ni wasea mada ga mai na nomu kila ka, ni nomu vakadidike, ena bibi ni qele vei keda na iTaukei e Viti. Vinaka, au vakabauta au sega ni dua na kena dau me kena vakamacalataki na qele ena tabana vakalawa. Ia na tabana ga ni vakadidike au vakadidike voli mai kina. Ena sasaga ni vuli torocake au raica kina ni na kena taukei na qele na taudaku ni gauna vakoloni, era lewa tu ga na kena qele o ira na noda turaga. E mai, e toso na yalayala ena vuku ni nodra cakacaka vata e levu na matanitu vanua ena gauna makawa. Ena vuku ni kena caka na ivalu beka me da kaya. E tosoi kina e levu na yalayala. Ia da qai raica na nodra veiliutaki na noda turaga e liu. E va sara tu ga ya na kena taukei na ka kece. Era vakaliuci ga kina na noda turaga. Ka balebale keda vakasamataka na vuvale beka era liutaka tiko e dua na vanua, matanitu vanua. Na veika kecekece e vakatulewataki kina, e vakaliuci kina o ira na noda turaga. Me vaka eda kaya beka na nodra vakabauta na noda qase, na kena vakaraitaki ira mai na nodra kalou ko era qarava. E vaka me mai kena ivakatakilakila beka, e, na nodra tiko o ira na noda turaga ena vanua vakaveiliutaki e Viti. O keda na tauvanua eda vakarogoca ga na veika era cavuta na noda turaga. Ni sa lako mai na gauna vakoloni, vuniwai Tarisi, na ka tale ga era mai vakayacora na kai valagi. Era vinakata dua na qele, era lako ga vei ira na noda turaga. Ni tau kina na qele, da raica na ulutaga ya. Na resistance, e dua na ulutaga vinaka eda a veitalanoa kina na loma ni tolu se va na yabaki sa oti. E veitalanoataki kina vakalevu na nodra soli qele na noda turaga. Soli qele vei cei? Vei ira era vulagi. Me vaka eda sa kila levu tu nikua, e soli na dakai, se na vaivu ni tavako, se na veika ga rawarawa tu baleta ni ra vakaliuci kina o ira. E ya ga na noqu rai lekaleka ga na veika kecekece qo e vakayacori tiko ga ena vuku ni nodra vakaliuci o ira. Qai liu sega ni kauwai tiko vakalevu tu na kena vakabibitaki na noda taukena na iyaubula, baleta ni da tu ga va na vanua eda tu kina. Era lako mai na vavalagi, na gauna sa soli vei ira eso na ka, era vakaivolataka sara. Vakaivolataka tu me dau vakananumi tu ni oti e dua se rua na tabatamata ni gauna e veiletitaki na iyaubula, era dau kauta mai na pepa me ra mai vakaraitaka, o Ratu ka, e sa solia vei au na qele qo, sa makataki vei au. Ia vakalekaleka sara na noqu rai ena kena taukena na qele ena gauna vakoloni. O keda na tauvanua e sega ni dua na ka eda lewa. Era lewa kece tu ga o ira na noda turaga. A dina. Vinaka, vinaka vakalevu, Lavo, na nomu wasea mai na ulutaga ya, e. Vakauasivi keda na iTaukei na gauna oqo, na noda qele e sega ni taukei ni yadudua, e. E taukei ni vakailawalawa, se taukei ni vakayavusa, vakamataqali, e, vakatokatoka. Mai na nomu raica mai na veika e yaco mai na gauna se bera gauna vakoloni, na cava mada eso na veiveisau o raica mai na gauna ya kei na gauna oqo ena nomu vakadidike? Au kila ni cakava tiko na nomuni vuli ena University of Canterbury. E tiko eso na veisau e yaco i loma ena nomu vakadidike mai me baleta na taukeni ni qele? E levu sara na veiveisau e yaco ena nodra, na gauna sara mai soli mada ga kina o Viti Peritania, eda kila vinaka tu na deed of cession e a sainitaki. Era a sainitaka ga o ira ga na noda turaga bale me taqomaki, me maroroi na noda iyaubula ena veivakarurugi ni ranadi o Queen Victoria. Da kalougata ni yaco na veivakarurugi ya, e vakalesui tale mai vei keda na iTaukei na dodonu kei na kaukauwa ena kena vakayagataki na noda iyaubula se ena kena taukeni. Guardianship, e? Ya na noqu raica tiko na kena mai vakayacori vaya. Qai sa mera mai tekivu mera veiliutaki na noda, na veikovana. Era gole mai me tekivu sara ga me Sir Arthur Gordon, e? Sa ra qai lako sobu mai ya, sa ra qai, au vakabauta na nona lako mai o Sir Arthur Gordon ena vanua e veiqaravi voli mai kina. Au vakabauta e dua na tatau ni Queen Victoria, o Viti me qarauna na noda iyaubula kei na noda qele kei na noda iqoliqoli me vakalesui ga vei ira na itaukei ni qele. So o ira na noda turaga me wasei vaka, me taukeni vakayavusa, vakamataqali se vakaitokatoka. Na kena sa qai mai wase na yasana me vakarawarawataka ga na cakacaka ena gauna vakoloni. Ia na taukeni e liu e sega ni dua tu na yasana e liu. O ira na veimatanitu vanua kei ira na nodra turaga kei na nodra votavota qele, me vaka eda raica tiko na gauna e yaco kina na veivaluvaluti e liu, e dau toso na yalayala ni vanua. E sa qai lako mai na kena sa mai caka na veitarogi vanua, na Native Land Commission, sa qai mai sagai me biu e dua na yalayala vakabibi na nodra cakacaka na talai. Sa bale o Ratu Sir Lala Skon, e? Me sa qai mai sagai me caka na veitarogi vanua ena veikorokoro, na ka e duatani kina. Na ka e vakayacora na turaga e lakova sara ga na veikorokoro. E lai vakayacora na veitarogi vanua. Vaka na yasana o Namosi, na kena bubului-taki eso na qele vata kei na veitarogi vanua e vakayacori na 1931. Keda vakasamataka mai na gauna 1931 ya, e sa bera ni yacova na 100 na yabaki, sa voleka sara meda yacova na vei keitou mada ga. Na yasana o Namosi, na nodra lako mai o ira ra mai soli tukutuku vei ira na qase era bula na gauna ya, na kena wasei na qele vakayavusa, vakamataqali, vakaitokatoka. Sa qai volai ena veika era cavuta vakagusu. Ia. Koya eda raica kina e balavu na kena mai sagai na veika vakagusu me biu ki na qele. Me qai ra mai tukuni, cabeta na delana qo, vakamuria na toka e tua, lai sirova na wai. Ko na cakacaka levu ya, na kena qai sagai me soveataki na qele, na veika e volai vakagusu e tauri vakaitukutuku kei na kena lai butuki na qele. Sa vakayacori kina na yasana e Viti. E rua ga na yasana erau se bera ni vakayacori kina na cakacaka ya me vakaoti. Na yasana vakaturaga o Namosi kei na yasana vakaturaga o Lau. O rau ga e rua ga na yasana rau sa vo tiko me butuki, me soveataki na qele vakayavusa, me lako sobu mai vakamataqali. E so na vanua era lai wasei sara vakaitokatoka. Ia na cakacaka bibi E se bera tiko ni vakaicovi. Eda raica tale ga ya, koya na cakacaka ya, koya mai levu tiko kina na noda veilecavi qaqa. O keda na taukei ni yaubula, eda tiko, eda dabeca tiko na keda qele vata kei ira na vulagi era lako mai mera mai makataka na qele. Ia, vakalekaleka sara ya na ka au vakadikeva, au raica rawa ena vuku ni kena taukeni na qele ni sa lako mai ena gauna vakaluni me mai yacova nikua. Ia, da vakavinavinaka. Sa mai viritaka rawa na kena yavu na talai sa bale, o Ratu Sir Lala Sukuna, e, me mai maroroi na noda iyau e rau sema vata kina na iTaukei Trust Board, koya dau NLTB tu i liu, kei iratou na itukutuku ni veitarogi vanua vakagusu me vakadeitaki kina. E tukutuku e katoni tu kina kei na kena lai butuki me yalayala cake na qele ena vuku ni sovea, e? Ia. Ia da kila vinaka i Viti sa qai wase tu vakavica na qele, na freehold, sa qai tiko na crown lease, sa qai tiko na native lease, koya qarava tiko o ratou na TLTB, e? Na freehold, na yacana vakaperitania da kila na free simple. Kena ibalebale na qele voli vakadua. Ia. Na yasana Namosi e levu na qele voli vakadua, ra qele voli vakadua. Era veivoli kina na noda turaga e liu. Na gauna era matanitu Bua, e levu na qele era volitaka na yasayasa vakanavua. Na vanua kece ya ko sa tiko qo levu na vaka na taoni, na nodra veiyalayalati kece na vanua kece ya. Na vanua ni teitei eda kila na qele vinaka. Era lako mai na vavalagi, era mai veivoli kina, era volitaki kina e levu na qele. Na fee simple, o koya na freehold, e? Sa qai tiko o koya na qele koya e nanumi ni sa kawaboko na kena itaukei. And it's converted to the crown. O koya na qele ya, koya mai saga o Ratu, o cei na turaga o Qarase, e? Ena qoliqoli vata kei na taukei ni qele me vakalesui tale na qele ya. Vei koya dina kena itaukei ni sega ni rawa ni kawaboko na itaukei. Ia. Kevaka e kawaboko dua na tokatoka, na qele ena lako lesu na mataqali. Ke kawaboko na mataqali, ena lesu vua na yavusa. Ia. Sa qai tiko na qele, o koya e taukena ga na itaukei. Ko tiko vei iratou na TLTB, e? Na iTaukei Land Trust Board ko ra veiqaravi tiko nikua. Dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara nomu vakamatatataka mai ya, e, vakauasivi na qele taukeni vakayavusa, e, vakamataqali, vakatokatoka, sa qai tiko ratou na crown lease, sa qai tiko na freehold, e. Ia da raica na qele i Viti, e, era da rawa ni kaya ni 10 na pasede, e taukeni vakadua, vakataka na freehold, e, ko era volitaki. Ko 90 na pasede se noda tiko na iTaukei, e. A cava mada nomu rai, Lavo, ni o raici ira na vo ni veiwasa Pasifika? Vakataki iratou na wekada na Samoa, na Toga, na Solomoni, na mai Hawaii mada ga tou tiko mai kina, kei iratou mai Niusiladi, e. Au kila ni o kila, Lavo, e Niusiladi a dua na maji levu qai caka ga qo. O ratou na hikoi, e? E hikoi era nodra valataka nodra dodonu o ira na iTaukei, na Maori. Me baleta na nodratou sa vinakata na matanitu me veisautaka so na ka me baleta na Treaty of Waitangi. Dua mada nomu vakamacala kina, nomu rai ga vakarabailevu vei iratou na wasa Pasifika vata kei keda i Viti. O Viti e totoka sara. E rawarawa. Baleta na gauna e vakayacori kina na cakacaka bibi ya, e caka vata na kena caka na veitarogi vanua, e butuki vata kei na yalayala, sa qai tiko na noda vola ni kawa bula. Au na noqu vakadidike, na noqu vakabauta, o ratou na lewe tolu ya. O ratou na lewe tolu ya, e taqomaki kina na kena cinavi se dikevi me ni tiko o koya na itaukei ni qele. Au vakabauta ni sega tale ni dua na matanitu ena Pasifika era tiko kina na itaukei ni vanua me vakataki Viti ena kena tiko na vola ni kawa bula. Era dau vakalekalekataka tu na VKB, na vola ni kawa bula, tiko kina na, da kaya beka na vua ni kau se na family tree ni dua na vuvale. E tiko na nona itokatoka, e tiko na nona mataqali, e tiko na nona yavusa, e tiko na nona qele, e tiko tale ga na veika e taukena. Ia. Ko da raica kina kena vinaka, kevaka e dua na turaga se marama e tiko i vavalagi, e sa vola ni kawa bula tiko i Viti, e lai sucu mai kina na luvena, ni curu mai vua na vola ni kawa bula, e tiko tale ga vua na dodonu me na kena taukei na qele. Ia, dua na vosa qo na taukei ni qele, au raica tiko, it's a legal term. Ni da raica na rai vakalawa, e duidui sara vakalevu na kena ibalebale. Ia. Baleta au na noqu rai mada ga au, e sega ni dua e taukena na qele. Na qele e solia vei keda na Kalou. Eda mai vakayagataka wale ga. We are just transiting through the system. Ia. Eda taukei ni wale ga ni qele. We are limited. me da come back, na noda mai volai me da taukena e dua na ka. Ena oti ga na noda taukena ni sa oti kina e dua, sa takali na nona bula. E tiko na kena ivosavosa, se na au guilecava meu vakamacalataka vaka na kena vosavosa vakalawa, me vaka beka na limited owner. Ia. It's not unlimited, it's limited. Na gauna ga o oti kina na nomu bula, e lako tale mai dua na generation me ratou mai taukena. Koya e dredre kina na keda qai lai taukei me da ka qo ni sa kaboka e dua. Kevaka e kaboka e dua na vuvale, laurai na nona tokatoka. Tokatoka, kevaka sa yali, lako vua na mataqali. Ke dua na mataqali sa kaboko, na qele ya ena lesu vua na yavusa. Ia, meu lakova ga vakalailai na veika au cavuta ya baleta ni Niusiladi na maji vakayacori kina. Australia, ratou sa kudru tiko na taukei ni vanua. Sega mada ga me ratou mai lewe ni vanua Australia. Ni vica wale tiko ga na yabaki qo, o ira na Aboriginal, and they become to, me ra mai to be recognized as citizens of Australia, e? Ia, da qaravi na veivakalolomataki e caka vei keda na itaukei ni vanua. Ia, na veika e vakayacori tiko mai Niusiladi, au na noqu rai ya na, ya sa lako ga mai kina na rai vakalawa, e? Na kena cinavi lesu tale me laurai na lawa. E vauci tiko na Treaty of Waitangi vata kei na taukeni. The ownership, e? Ownership rights. So, o cei tiko vua na dodonu me taukena, na cava e taukena. Vata kei na veika matailalai verevere tale tiko e loma. O koya, au mada ga na noqu raica tiko sa dua na veisagai levu me yaco mada ga na gauna se sainitaka mai kina na the Treaty of Waitangi. Da kila ni sainitaka na Treaty of Waitangi na 1840. Mai ena vanua ya vaka-Waitangi, North Island, e? Na Bay of Islands. E so, e sainitaki kina the Treaty of Waitangi. Ia mai Viti qo mai sainitaki na Deed of Cession ena 1874 mai Levuka, Ovalau, na koro turaga makawa. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Isa, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai. Bula vinaka Raivaqa Vina Tuikenawa, noqu sa Filomena Drau, ni bula vinaka Alisi Uli Viti Cagina, bula vinaka marama naita, bula vinaka Tau Kiti Gata, dou bula vinaka na veiwekani mai na yasana vakaturaga o Nadroga, Gutucolo Vina, na dou na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia, qo na veitalanoa me baleta na qele, na noda veivakararamataki tiko vakawa iTaukei, ka keirau nanuma ena neirau mai sasagataka na neirau tiki ni qele mai Gasaudrau, mai Namosi, keirau nanuma me keirau mai veiwasei yani kina ena siga nikua me rawa ni vakamatatataka yani eso na ka. Me keirau wasea eso na ka keirau lako curuma, so beka vei kemuni tale ga o ni sa lako curuma tale tiko ga na nomuni sasagataka tiko nomuni lisi, ka keirau nanuma me keirau wasea tale ga yani o keirau na neirau italanoa, me vakararamataki yani ki vei ira na wekada e Namosi, vaka tale ga kina vei ira tale ga na taudaku ki ni yasana vakaturaga o Namosi, vei ira tale na vo ni wekada na 13 tale na yasana e Viti, e. Vinaka vakalevu Lavo. Wasea mada mai na nomu sa nanuma ni keitou a tiko mai Niusiladi, tou gole tale tiko yani Viti, rau kau tiko yani na tako me rau lai kila na nodrau isema i vanua, ka sa tiko na vakanananu me tou sa tara dua na nodatou itikotiko. Vakamacala mada kina Lavo. Io, vinaka, vei kemuni na wekada ni sema tiko mai, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Dua na veitalanoa vinaka, levu na ka da vulica kina. Sa tiko ga na vakanananu me keitou gole mai baleta ena yaco ga mai na gauna eda na vakacegu. Sa vaka tiko ga na vakanananu ena gauna keitou biuti e Viti keitou me keitou gole i Niusiladi ena 2001. Lai sureti neirau cauravou, so vei kemuni sa rogoca tiko beka na neirau italanoa. Na veigauna keitou lako mai kina mai Viti, keitou sa nanuma tiko me keitou sema mai vakalevu ina koro. Ena vuku ni kena mai tara na vale, me mai caka e levu na veivakatorocaketaki. Keitou sa mai tara sara dua na itikotiko tiko na vanua e dau teitei tu ga kina o tukaqu. E qele vakamata, e qele ni dua na mataqali ena yavusa, o na bukabuka na Vunibau, na mataqali o Namara, e kovukovu kina na mataqali na bukabuka mai Namosi. E teitei tu ga kina o ratou na noqu tutu e liu, ni sa kilai tu na kena iyalayala. Au mai tekivu kina neitou tara vale. Au sa qai tiko na neitou vakanananu me keitou saga, me keitou lisitaka na qele qo, keitou saga meda liu na agricultural lease. Ia, veisagai balavu, e mani lai cava cost. Sa qai keitou raica na toso tiko na nodra taleitaka na tamata na neitou tara tiko na vale. Me keitou saga, me keitou cakava na lease ni saravanua. Ia na lesoni sara vuna vei keda vakarau tiko qo, qo dua na lesi dredre. E levu na kena veitalanoataki. Me laurai o ratou na mataqali, laurai o ratou na tokatoka, laurai mada ga me vaka au vakamacalataka tiko ya, e lesu tale vei ratou na tabana ni veitarogi vanua. Native Land Commission. Ia. So na veitalanoa me vakayacori na koro, veitalanoa na mataqali, se veitalanoa na yavusa, se na veitalanoa kece ya, ena lesu tale o ratou TLTB na nodratou veivakaqaqai, me lai laurai o cei na taukei ni qele dina e lavitaki tiko ena ivola ni veitarogi vanua, Native Land and Fisheries Commission. Baleta e tiko kece kea na kena bubului na qele, me vaka au kaya tiko ya, mai na nona soli o Viti Peritania ena 1874. Me qai laurai kina na duidui ni veika e vakayaco, yaco tiko vua na dua na qele. Me rawa ni qai vakadinadinataki mai kina o cei dina na itaukei ni kena, taukei ni dua na qele. Ia, ia na sasaga ya sa mai yaco sara me keitou mai veitalanoa kei ira na wekada era taukei ni qele ena koro vakaturaga o Navunibau, e Namosi, me keitou mai dabe, ratou lako mai o ratou na tabana ni TLTB, kacivi na bose me caka na veivosaki, sa qai mai vakamatatataki kina na kena taukei na qele ena tikina o Namosi. Ena yasana vakaturaga o Nabukebuke, e lima tiko na tikina. Na tikina o Namosi, tikina o Veivatuloa, na tikina o Naqarawai, vata kei na tikina o Veinuqa, kei na tikina o Wanikoroluva. E lima tiko na tikina. Ia na tikina o Namosi, e duatani mai vei iratou na vo tale na tikina ya. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo na nomu vakamacala tiko nikua, e. Daru ni vakamacalataka tale ga na veika beka mo tukuna, the challenges. Na cava eso na, cava na kena vakaviti? Na cava eso na dredre o lako curuma? Na bolebole. Bolebole. Na bolebole. Vei keda ra vakarorogo tiko mai nikua, au marautaka me ra rogoca na veitalanoa oqo ira na wekada era tiko ena tikina o Namosi koro, ena koro o Namosi, o Navunibau, o Nasigatoka, vata kei Narokonibua, vata kei Waivaka. Baleta na neitou tikina o keitou, e dina sa mai caka oti na sovea e dua na gauna balavu. E soveataki na qele vakamataqali. Dua na ka me matata vei keda nikua. Na qele sa kilai tu soveataki vakamataqali. Ia na kena taukei na qele, e sa taukei tu ga vakayavusa. Oqo na veika oqo, au a lakovi iratou na Native Land Commission, lai vakatarogi iratou. Vakamatale, ena qele tiko kina oqo. Oti au sa qai lako vei iratou TLTB, e levu tale na vanua au lako curuma. Mo lai vakaraica kina na ivola e volataki, e lavetaki mai na ivola cava na kena taukei na qele na tikina o Namosi. Sa qai lai vakamacalataki mai na qele yadua. Na veimataqali vei iratou na veitarogi vanua. Ia ni sa lai yaco na vanua me vakadewataki na veitarogi vanua kei na qele me soveataki vakamataqali, me tukuni vakamataqali, oya na ka ko sotava tiko na tikina oqo. Na tikina o Namosi. Ia. Ni qele sa taukeni tu ga vakayavusa. Oqo na kena ibalebale. Na koro Navunibau e lima na mataqali e tiko kina. O rau na cavuta yani qo na nodratou mataqali. O Nabukebuke Navunibau, o ratou sa toka qo na gone Nabukebuke Navunisei. O ratou na gone ni Natuvora. O ratou na gone ni Nasilime. Na mataqali o Navitilevu, kei na mataqali o Namara. O ratou na lilima qo, kevaka e mai kerei e dua na qele kei na lisi cava ga. Commercial lease, agricultural lease, residential lease, se lisi ni saravanua. Me ratou vakaio na lima na mataqali. Ko na ka ko e vakatubu rarawa tiko vei ratou na mataqali, e ratou tiko na loma ni yavusa. O Nabukebuke Navunibau. Sega wale ga vei Nabukebuke Navunibau. O Nabukebuke Namosi, tiko kina e tolu na mataqali. Nabukebuke Namosi, o ratou na gone ni Naqele Kautia, vata kei ratou na gone ni Soloira. Ni vosota. O ratou na gone ni Burekalou Vanuaca. Io. Ni kena taukeni tiko na qele vakayavusa, e sega ni rawa ni dua na mataqali me vakaiotaka, se dua na lewe ni mataqali me lisitaka na qele vakavo ke ratou vakaio o ratou na lewe tolu, ni sa taukeni tu vakayavusa na qele. E vaka kina na koro Nasigatoka. E vaka tale ga kina na koro Narokonibua kei na koro Waivaka. Ia e levu era kurabuitaka na dina ni tukutuku baleta na kena sagai tiko na mataqali me ra tasere tani mai vei na yavusa, me ra na cakacaka vakai ira ga na veimataqali, me ra cakacaka tiko ga na kena qele. Ia na ka e vakadredretaka tiko baleta ni lewa beka ni matanitu se lewai ira na veiliutaki me sa taukeni tu vakayavusa na veiqele kece oqo. Io, au nanuma ni tou sasaga tiko keitou me keitou saga na lesi oqo me kakua ni keitou coqa na lawa e vauci tiko ena kena sagai na lesi. Ia, e dua na lawa, baleta qo na vuna keitou curu vanua na veiyasai vuravura, e tiko kina e levu vei keitou na passport ni curu vanua. Ia, ni kevaka o voroka na lawa ni matanitu oqo, ena vakadredretaka noqu lako yani vata kei na noqu lako mai. Koya na levu na gauna, na levu na matabose dau mai vakayacori ena noda veitikotiko me da dau qarauna, me da lesu tale, me da lesu taroga na lawa. Kevaka e sa soli na lesi, na cava na lawa e vauca tiko na lesi oqo? O cei na mataqali e nona na qele oqo? Koya na lesu tale na veitarogi kei na veitarogi vanua vata kei na ivola ni kawa bula. Me laurai o cei e vola ni kawa bula kina, o cei na mataqali e dodonu me nodratou, o cei e dodonu me vakaiotaka na soli ni lesi. Ia ke taukei ni vakayavusa, era na vakaiotaka kece o ira na lewe ni yavusa me ra dabe. Majority ni yavusa. E sega ni wiliwili ni laveliga, na iwiliwili ni mataqali eratou vakaio. Ia, na veivakadonui ena vakaiotaka mai o TLTB. Baleta ni keitou qele tiko kina qo, qo dua tale na ka koya e vakatubura rawa tiko vakalevu na tikina na mosi. Ni keitou qele e sa bera ni kovuti tu. Ia dua tale na veitalanoa dredre. Ni sega ni kovuti tu na qele, kena ibalebale e sa bera ni dua na qele e wase me neimami kanakana. E vaka tiko ya. Kena ibalebale ke vakaiotaki na lisi, o ratou na tabana ratou qarava na lisi na keda qele vakaitaukei TLTB, e ratou na sa vakaiotaki yani vua na yavusa, lako cake vei ratou. The final say is TLTB. Ia, taura mada ga qo na lisi ni saravanua, na lisi saulevu. Baleta na mai vakayacori kina na veivakatorocaketaki me ra lako mai kina saravanua, era na vakailavo na loma ni yavusa. Ia, e sega ni koya wale ga na vakailavo qo na lisi, ena sega ni vakacacani kina dua na iyaubula. So it's also conservation, e tiko vata kina i loma, e? Ia. Ni sega ni kovuti na qele, qo na ka e vakatubura rawa tiko vakadina vei levu vei keimami na tikina qo. Ni sega ni kovuti na qele, e sega ni dua na veivakadonui e solia na mataqali. E sega ni laveliga me 60 na pasede. Baleta ni sega ni wase vakamataqali na qele. E sa kovuti tu ga vakayavusa. Ia ke ratou sa vakaio mada ga na lewe ni yavusa, o TLTB e tiko vua na io vata kei na sega. Me solia se kua ni solia. Sa dina. E levu na ka da mai vulica na veitalanoa oqo, e vakavinavinakataki Lavo na nomu solia nomu gauna me vakamatatataka e levu na veika vaqo. Rawa ni o tou vakavavalagitaka mada na nomu tukuna tiko yani, sega ni kovuti. Na cava na kena vosa vakaperitania vei ira na vakarorogo tiko mai qo? Na sega ni kovuti, kena ibalebale unreserved. Ni kovuti, e kena ibalebale it's a reservation. Ni da lesu tale na vanua vaka Australia se o Amerika, na vanua keitou tiko mai kina qo, era dau cavuti na vanua eratou kina na taukei ni qele na reservation, e? Kena ibalebale, the land that has been demarcated and reserved for indigenous landowners. Me ra tiko kina. Kena ibalebale na qele ya, na qele ko e reserved, se ko e kovuti, kevaka e dua e kerekere me lisi na qele ya i Viti, ena vinakati na veivakadonui ni 60 na pasede na mataqali me ra laveliga me soli. Ia ena qele e sega ni kovuti na unreserved, e? Ko na qele ya e sega ni vinakati kina na veivakadonui ni mataqali. Ia e dua na, It's very confusing, e? Io, na veilecalecavi dredre se na veilecalecavi, au mada ga, ni mai tiko qo i Namosi, I can see how frustrated a lot of landowners are. It's very frustrating. Ia. Baleta ni koya tiko qori, tiko na reservation, qai tiko sega ni reserve. Io, keitou na tikina kece qo, Doctor Tarisi, na tikina kece Namosi, na keitou uma qele keitou, it's all unreserved. E sega ni dua na reservation e caka tu kina. Kena ibalebale na matanitu ga e lewa, ke dua e lisi o koya e solia vua. Koya na neimami cudru tiko na taukei ni qele qo. It makes a lot of sense. Baleta kevaka sa vakaio ga me soli na lisi, na vanua cava me keimami kana kina? Ia koya na vuna koya caka kina na demarcation, e so na qele me reserve taki vei keitou. Ia baleta ni taukena tu, ni taukeni tu vakayavusa. Kila, o mada ga au mai tiko qo niu lako. That's why it took me a long time for me to understand, to get through na nodra perception, ni o keda mada ga daru veitalanoa tiko qo daru vuli. O sa, so na pepa sa cakava baleta na taukei ni qele, land ownership rights, user rights. Ia, ia ni da qai mai raica vei ira na taukei ni qele tiko qo, sa rauta me caka na cudrucudru. Baleta ni levu na ka e sega ni vakamatatataki me matata vei keda na taukei ni qele ena vuku ni keda qele. Taura mada ga na yasana na tikina na masu qo, levu na veivakatorocaketaki vakarau lako mai. Hydro vakarau lako mai. Wawa tiko mai qo na mining. E so na weka i keimami era tiko ena bukebuke, era sega ni taleitaki rau ruarua. Era sega ni taleitaka na hydro, era sega ni taleitaka tale ga na mining. Io. Ia na qai lako yani vei ratou na tabana ko ratou qarava tiko na veika baleta qo. Sa qai tiko kina na kena waki vata tu na qele taukeni. E? Unreserved. Ni o keitou sega ni dua ni keitou qele reserve taki tu. Io, so, kevaka e vinakati me reserve taki, na cava me caka? Na matanitu me vakaiotaka mai me reserve taki, eratou na veiqaravi tiko kina. Me so na keimami qele me reserve taki. Na taura mada ga na qele mada ga qo daru tiko qo e Gasadrau. Era keimami kana tiko kina na yavusa na Bukabuka na Mosi, keimami kana tiko. Ia, na cava na vuna e sega ni vinakati kina na matanitu to reserve part of the land na TLTB me keimami kana kina? Ia. Ka qo daru mai saga qo na lisi qo, a rauta me ra cudru tiko so na wekada na koro. Baleta qo na ikanakana. Ia baleta ni sa taukeni tu vakayavusa, it's unreserved, ratou tukuna ga soli na lisi. Lisi na cava? Lisi ni saravanua. Koya ko vinakati kina me oti daru veitalanoa qo, mo vakaraitaka cake mada na document ni lisi sa soli vei kedaru, ni levu na wekada era gole tiko mai qo, era cudruvaka tiko na lisi qo. E soli, so na gauna erau lasu tiko rau na veiwatini, e so na gauna era kaya, qori e tukuni wale tiko ga, ratou lai bribe taki iratou na TLTB. Ia, ko na vuna ya ko me lai tini kina qo, au vakabauta au taleitaka kina veitalanoa qo, me rawa ni kua ni yaco vei keda na leqa. Me matata, me matata vei keda na veitalanoa, me mai vakamatatataka tale ga o TLTB vei ira na wekada era tiko ena koro ena kena taukeni na kena qele. Ke so era vinakata me ra lisi saravanua, baleta na koro dau qo na Mosi, e na veiulunivanua tiko i muri qori. Era taukena tu so na mataqali ni vakaiotaki me soli na lisi, era na vakaiotaka na yavusa. Ya ko na ka ko e dredre tiko kina. So au taleitaka kevaka era vakarorogo tiko mai so na wekada era cakacaka tiko ena veitabana bibi oqo, na tabana ni lands, na tabana ni surveyor, na tabana vei iratou na veiqaravi ena TLTB, vei iratou na tabana veiqaravi ena tabana veitarogi vanua, me levu na veivakararamataki me mai vakayacori mada ga vei keitou na tikina na Mosi. Baleta sa bau dua na sasaga levu. E keimami saga tu, e toso na veiyasana o Namosi e tu vakadua tale ni tu tiko kina keitou. Sega ni tu baleta na qele sa taukeni tu vakayavusa. Sa dina. Ia na taro tiko, baleta ni ra so ra lomatarotarotaka tiko me baleta na nodatou lisi e Gasaudrau. E sa soli beka na lisi? Au, io, sa soli na lisi. Au vinakata meu biuta cake mada na kena itaba vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au vinakata sara ga vei keitou na wekeitou ratou tiko qo na tikina beka o Nakoroluva, se na tikina o Naqarawai, se na tikina o Namosi, me dou raica mada na document ni lisi sa soli vei keirau qo. Na vanua keitou tara vale tiko kina qo e Gasaudrau. Ena levu na tamata e lomatarotaro, e lako mai ke dua keitou veitatacini, e lavo tale ga koya na siga nanoa mai vosavosa koya. Nona katakatataka tiko ni sega ni vakabauta koya na lisi sa soli. Ko au vinakata kina veitalanoa qo me biu cake mai na document qo, mo ni na vakadewataka yani na katokatoni nikua, na lisi sa tiko qo ena vanua keitou tiko kina qo, vata kei na lawa e vauca na lisi. Ke rawa mada ni o biuta cake, Doctor T, me ra ni ra raica mada, me ra sarava mada ira na wekada era tiko mai nikua. E rua wale ga na page au vinakata me biuta cake. Na tabana e liu sara vata kei na qele sa kovuti tiko na lisi qo. Me ra ni, ia ko tiko na qele na map, me tiko i muri. Me tiko mada mai ko na page ko tiko i liu. O sega, ko tiko na ikarua ni page. Kena ikarua, au vinakata me vakaraitaki mada. Awa, awa, awa. Sa na ibe au biuta tu ya, awa, awa. Qo. Mai ko qo ko vakalevutaka, awa. Ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qo na veitalanoa sara ga ni veivakararamataki, me rawa ni dua ga na vakamacala me da rogoca kece. Baleta ni so na gauna, na cava na kena yacana vakaperitania, Lavo, e? Na Chinese whispers, e? Dua lai talanoa i sara qo, sa lai vakadewataki sara, qai lai rogoca koya e katini beka ni tamata, ma veisau tu na itukutuku. Ia qo, koya na veitalanoa nikua, keirau sa nanuma sara ga me caka sara mada ga na veitalanoa vakadodonu sara ga mai vei keirau ki vei kemuni. Ni bula, ni bula vinaka. A koya qori, Lavo. Vakalevutaka mada na page qo me rawa ni vei ira na lai sarava na katokatoni qo, au via vakamacalataka sara ga na document qo sa keirau sainitaka, sa tiko vei iratou na tabacakacaka ni qele. Ia, au rawa ni vakalevutaka tale mada mai vakalailai me rawa ni ra raica na wekada. Qori? Io, vinaka. Rawa ni tosoya mada vakalailai me lako sobu baleta ira, me rawa ni tekivu sara ga mai cake. Io, a mo lesu sobu tale. E dredre tiko ni o vanataka tiko na WPS program. O? Qori, io. Vakalevutaka toka vakalailai me rawa ni ra raica na wekada. Baleta e levu sara ga na wekada era vakataroga tiko mai. Au sa gadreva meu vakaraitaka, kevaka e so vei keda tiko na vakatataro, rawa ni ra gole yani vei iratou na TLTB, na tabana ni saravanua, eratou qarava tiko na lisi ni saravanua, e? Rawa ni vakalevutaka tale mada vakalailai, me dre ga me valai, io. Vinaka. Io, qori. Sa volai sara tu ga qori, agreement of lease, na for class 1 special tourism purpose. So na lease qo, na lease sara ga ni saravanua. E sega ni residential lease, e sega ni lease ni teitei. Na lease ni saravanua. E yavutaki mai qo na iTaukei Land Trust Regulation 1984. Keda raica na document qo sa volai sara tu ga kina vei keda. Eda sega ni dau raica se da dau kila. Na document ni lease qo na agreement for lease. Sa volai sara tu ga kina between iTaukei Land Trust Board vata kei o yau, vata kei Kalisito Vunidilo and Tarisi Vunidilo. Both of Namosi Village. Ia kevaka da raica tiko na qele qo, o keirau, o yau mai Namosi Koro. E vaka toka ya. Au mai kerekere vei dua tale na yavusa e kedratou na qele qo. Ia na kena vakaiotaki mai qo na ka sa qai tiko ira in consideration ni sede e sa soli vei TLTB me solia vei iratou na yavusa. Na levu ni sede sa tiko ya. 115,000. E ori wili tiko kina na VAT, na value added tax, sega ni wili tiko kina. Ia ni wili vata kei na kena iwiliwili ya, e lai yacova sara tiko na 140 vakacaca na udolu. Sa qai volai tiko ya na tiki ni qele qo, the piece of land parcel, sa qai toka ya na yaca ni qele, Gasaudrau. Part of na tikina o Namosi, province of Namosi, ia na levu ni qele. E 5.2936 na hectare. E tautauvata tiko ni 13.0808 na eka. Na qele qo. Au vakabauta e so na wekada era tiko voleka qo i ke, na nodra na vakanananu tiko, na vanua ga e tiko kina neitou vale, na lisi e so. Sega, e kovuta tiko e 13 na eka. Au kerekere mada vuniwai Tarisi mo tosoya sobu mada mo vakamacalataka na vo tale ni veika tiko i ra, e? Qori, vinaka. Qori? Io. Sa qai toka i ra qori. Na owned by, qo ko na ka ko vakamacalataka tiko Doctor T, o cei mada na taukei ni qele qo. E taukena na mataqali, e taukena yavusa qo, vei keitou na tikina mada ga qo i Namosi. Io, sa qai volai tu qo, owned by the yavusa Nabukebuke. Na itokatoka 52 kei na 62. E tiko tale ga na yavusa tokatoka Nabukebuke mai Namosi vei keitou Namosi Koro, na tokatoka 45 kei na tokatoka 51. Koya kevaka ratou tukuna tiko mai Namosi Koro vei keitou neitou koro, ni qele qo e dodonu me soli vei iratou, e yaca na yavusa, but na tokatoka e duatani, se na mataqali e duatani. Na 52, ia na mataqali o Nabukebuke na Vunibau. Me yacova na 62, na otioti ni tokatoka ena mataqali o Namara. Of Navunibau village. Sa qai volai tu qo, herein called the land owning unit. Sa na kena vakalekaleka na LOU. Sa qai vakamacalataki mai na kena vakamacala kece, sa qai tukuni mai kina dua na vosa qori bold lolo toka, to hold the same unto the lessee from the 1st day of July 2024. Na lisi qo sa voleka ni vula ono. Sa December qo. Sa soli oti mai na lisi qo na matai ni siga ni vula Julai, 2024. So Julai, Okosita, September, Okotova, November, December. Sa vula lima oti, ni vosota vei kena wekada. Me matai ni siga ni vula o January, 2025, me sa vula ono na lisi qo. Ia. Sa qai toka ya na balavu ni lisi ni saravanua. E 99 na yabaki. Sa qai toka e rua na condition ya. Dua ya na annual sum, e 1000 na dola na sau ni lisi. Ia ena veisau tiko na lisi e dau saumi ena Julai 2029. Me sa qai nanumi tiko na loma ni lima na yabaki ya, vuniwai Tarisi, sa na tara kina na veika e gadrevi ena vanua oqo me caka kina saravanua. Na bure, se na vanua ni veivoli, se na vanua ni nodra vakaukauwa yago na saravanua. Ia da raica me da nanuma tiko oqo na keda na iTaukei. Oqo sega ni saravanua ni dua na kai valagi. Ko so ra taroga tiko mai na koro, o cei na kai valagi ena nona saravanua oqo? E dua sara ga na wekamuni ga ena koro. Eda qai raica na rai sa veisau. Sa sega ni lako mai tubu ira na kai valagi se ira na kai Idia, kai Jaina, me ra mai cicivaka na keda qele, keda sara ga. Na taukei ni bula keda sa na saga me da vakatorocaketaki keda ga vakai keda. Me sa tiko vei keda na vuli. Da vuli vinaka. E levu na ka eda vakamacalataka, e levu na gauna sa levu wale ga na vuku. E yalomatua me caka kina dua na ka, e dua tani tale na veitalanoa. Sa nanumi me veisautaki mada na veitalanoa, me sa cicivaka mada ga na veika oqo o keda sara ga na itaukei ni yaubula. Sa qai volai tiko na kena ikarua ya, the first day of July 2020, nanuma tiko na tadra ni gauna oqo, the next 5 years, sa na qai curu mai kina na sede dina era qarava na saravanua. Ia na lisi sa soli oti. So kevaka e vakarorogo tiko mai o Lavo, o koya bau me ka nanoa me mai tarova na diga, me mai koya qo, na lisi qo e sema tiko. Na lisi, na lawa e vauci na lisi, na lawa bibi. Au na bau mo koya me mai vosa veidravi ni diga ka nanoa, ni au vakaraitaka na document qo, me nanuma tiko, au sa veitaratara mai kei iratou na ovisa. Me ratou sa mai tukuna mai na ovisa na law ni trespass. Koya nei ko koya bibi. Qai na dua na kena turaga ena mai vesu ya. Ko sa mai caka na veivakararamataki me ra na takela. Ia au rawa ni okati e dua me vesu, au rawa ni okati. Au na okati na veivakararama, baleta ra wekada tiko. Ia au rawa ni bau me dua me vesu me bau warai. Dodonu me taveitala na veivakararamataki me ra na takela. Toso kaba vakalada na document qo, e Vuniwai Tarisi. Kerekere. Io, mo vakalailaitaka tale. Program qo mo vakalailaitaka tale, qo toso qai vakalevutaka tale. So, bora. Ya tale, qai vakalevu. Vakalevu. Io. Io. Sa qai tiko ga qori e vica tale na kena condition era. O na sega ni vakamacala kina vakabalavu. Au vakabauta ena soli vei kemuni na gauna, vei kemuni na sarava mai na program qo, vakabibi tiko vei ira na wekai keitou ena mosi ni levu na veitalanoa e lako tu qo. Sa keirau beitaki tiko ni keirau lasulasu. Sa beitaki tiko ni keirau butakoca na yavusa. Era waraka tiko na ilavo, sega ni dua na ilavo lako mai. Vei na ilavo ko volai tu qo me soli mai. Ia. Vei keda da taroga tiko na ilavo, dou lako sara ga vei TLTB, baleta o koya na trustees ni keda qele na iTaukei. O ratou na ka ratou vinakata mo TLTB, me ratou vakaio na yavusa, me ratou dabeca e dua na nodratou deed of trust na yavusa, na bukabuka na Vunibau Village, ko me vaka e volai tu qo. So mai na tokatoka 52 kei na 62 me ra dabe. Caka dua na deed. E sa sega ni vaka e liu qo, Doctor T. Me rawa ga na ilavo qo lako me ra mai wase tu. Sa veisau na ka e vinakata TLTB. Fomutaki dua na deed, dola dua na nodratou TIN number, dola na nodratou trust account number. So it's gonna take time, eh? Sa qai vakananumi na ilavo ena account ni yavusa na bukabuka na Vunibau. Sa curu mai loma, sa qai vakatau na nodratou wasea. Ia, na veivuke qo, e tiko kina e 10,000 na dola na building fund. Kei na 3,000 na dola na scholarship ni koro o na Vunibau vei iratou na mataqali eratou lewe lima qo. E tiko vata mai loma. Ia ni sa curu mai va na nodratou trust account na yavusa, sa qai vakatau na nodratou wasea na lima na mataqali. A sa ratou qai lewa. Ia ena vakamuri mada na lawa ni qele me vaka da kila tiko na lot 34 qo. Me curu mai kina me lai. E yaco ena yavusa, ratou qai lewa na yavusa. E wase vakacava? Koya ko e dua noqu vakamamasu nikua. Eratou saga tiko me ratou bose, me ratou veitalanoa, levu tiko na nodratou duidui. Ia e sega ni ca. E vinaka ni tiko na duidui. Me levu na veitalanoa, me yaco na gauna me ratou sa lai yalo vata kina. Na levu ni bose, na kena vinaka. Au sa kaya tiko vei ira na wekaqu na koro qo Vunibau. Ko dou cegu, o dou sa qai bose ga vakarua vakatolu. Ke lako na village ka qo, sega ni dua na ka, e tikitiki na veitalanoa qori. Era dau veivosaki vakarua na drau. Sega ni dua na leqa ya. Ia na wawa tiko TLTB me yacova ni dou sa lai veilomani. Mo dou yalo vata. Ia, kevaka e dau veivakataroga na ka qo, dou lako vei tabana ni qele TLTB, o ratou na vakamacalataka vei kemuni. Ena vuku ni lisi qo. Au kerekere Doctor T me sa lako va na page, o koya tiko kina na qele, o koya e lisitaki. E levu sara ga era vakataroga tiko mai ya. E tiko vei na qele. Kua ni mai losoloso tiko. Sa voraki o koya ko Lavo. Ove, ka ragone. Io, vaka tu qori na veiqaravi, na qaravi ira na wekada, vanua mai Teresi. Dou bula, dou bula, vinaka na sema tiko mai na mosi. Io, vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Me caka tiko na veivakararamataki, me rawa ni rogo ga mai na dua ga na domo, e. Baleta na levu ni veilaquaki ma bau tu qoi. E, ka ma ladariki o FBC, ladariki o Fiji One, ladariki kece na veisiteseni. Vinaka, vinaka Lavo. Me vakalevutaki tale qoi? Kerekere. Se so mai. Dua tale na kopi e cakava e liu, o, e qori. Vakalevutaka. Vakalevutaka sara. Se so qo. Io, qori, rauta qori. Vinaka. Kevaka ni raica tiko mai qori sa torrent so tale ira. Vinakata mo raica mai cake. Io, rauta toka qori. Vinaka. Sa toka sara ga mai qori na land owning unit, sa toka kina land owning unit na yavusa. Qo e dua na ka me matata vei keda na bogi nikua, e. Na qele na tikina na mosi, sa taukeni vakayavusa. Ke bale ke vakaiotaki na lisi, eratou vakaio na yavusa, sega ni dua wale ga na mataqali. Baleta e sega ni taukeni vakamataqali na qele. Ia. So, kena ibalebale, toka sara ga qo yavusa. Kena ibalebale, kevaka e veisautaki na qele me taukeni vakamataqali, me vakaiotaka na matanitu, ko ratou lewa, me sa kakua ni taukeni vakayavusa. Ia, e dua na veivosaki era na cakava na valenivolavola ni yasana, ra bose vata kece na taukeni qele na tikina na mosi na veiyavusa, me ra kerea vua na matanitu, vuniwai Tarisi, me kakua ni taukeni na qele vakayavusa, me rawarawa ni mami toso na veimataqali. Me taukeni vakamataqali. Ia, raica qo, volai tu qo na document qo, na locality diagram, na land name ga sa drau, part of na mosi, land owning unit, na yavusa. Na province vata kei na ka qo e toka i na tokatoka naba. Kena ibalebale na land owning unit ena yavusa na Bukabuka na Vunibau, yavusa na Bukabuka na Vunibau. Iqori tou na itokatoka. 52 A me yacova na 62. Ia na tokatoka qo e tiko na Vunibau koro. Sa mai qai tiko na TLC lot, na lot 34. Na kedratou wiliwili ni qele na yavusa na Bukabuka na Vunibau, ena lot 34, vakabauta e tiko vua na 10 vakacaca na udolu na hectare. Ia rawa ni dua e vakadodonutaki au na tabana ya, au a gole vei iratou na tabadua e TLTB, tiko mai kina dua na gone koro balavu, o Celestino Koroi. Ko sa qai vakaraitaka mai o koya vei au ya ni keda qele ena tikina na mosi sa taukeni tu vakayavusa. Qele na Bukabuka, yavusa na Bukabuka na Vunibau e lot 34. Na Bukabuka na mosi e lot 13. Ia. Oi. Sa qai vakamacalataki sara toka qo na kena vakamatailalai toka. Toso mada me daru raica mada na volai toka ya na levu ni qele e 5.29 na hectare. Toso cake mada me laurai na mape tiko ra, me rawa ni vakamatatataka vei keda nikua. Vinaka. Vei keda na rai tiko mai, na rawa ni vakalevutaka tale mada vakalailai. Mo vakalevutaka tale mada vakalailai. Toso, ia, toso e sobu mada vakalailai ra, kerekere. Vaqo, sa lako vaqo. Ia, rauta qori. O. Toso, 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 toso mai. Vinaka, vinaka. Ke o raica na gaunisala volai toka qo, vei keda na rai tiko mai, vakarogo tiko mai nikua, tu na Vunikabi village, ira ya, tu na Mosi village. Kena ibalebale, ni o raica na vale ko qori vaka e tositosi vei vakababa toka, e, na vale ko vale. Io. Vei keda na veitalanoa tiko. Kena nona lako mai na lavo mai na koro na noa. E me tukuna koya vei na dravi ni diga, kua ni kilikili na qele qori. Ena nona nomu beka tiko na lavo qoi. E mai vosa e kania noa. Ni qele tiko mai yasana qoi, e warai kovuta tiko na lisi. Ia. Koya au na kwata me veivakararamataki nikua na qoi na area taucoko ni lisi. Ia. So, e muri kaba mai na wai. Muri kaba mai me yaco e colo, vica na peki tiko e colo, e cawiri vakababa. Vayacova na dua na ucu ni vatu, dua na wailada e tiri tiko mai va na ucu ni vatu. Warai wai na qara koko, wai na qele turu. Curu bale, vayaco qo va na coordinate 124, e tiko e dua na peki e bati ni wai. Dua na vatu, dau tu vana e liu. Keimami dau vasili tiko na vanua qo e voleka na oba. Dua na vatu leve tiko dua na peki. Curu mai vakamuri cakaba tale mai na wai, na wai dina, mai yaco tale na vanua me tiko ya na wai ko tiko ya sena. Ia, kevaka dou raica tiko na size ni qele qo, vei kemudou na takona lavo. O na rai tiko mai vakabogi nikua, raica tiko na vola tiko na Lord 34, e yavusa na Bukabuki. E so e cala tiko na nodra vakanananu ni cavu tiko na yavusa na Bukabuki, era nanuma tiko na yavusa na Bukabuki ena mosi koro. Ia na Lord 34 e vakamatatataki tiko kina o ratou na mataqali kei na itokatoka, e nodratou na Lord 34. From Tokatoka 52 to Tokatoka 62. Sa qai toka i ra qori na levu ni qele. 5.2936 hectares. Ia vei keda na, au lako na voro, tou lai vosa vei au na ovisa i Navua na noa vanua i Tarisi. E dua e qiri yani na koro, e ripotetaka tiko ni sa lai kelia tiko mai dua na qele na dua tale na vanua, na qele au sega ni lisitaka. Ia. Eratou tukuna mai vei au na ovisa mai Navua. O keitou na boya me keitou vakaraica, dua tale na qele o kelikeli tiko, ia na, o kelikeli tiko, au vaka, dou boya, dou mai raica. Sa bau mai na ovisa, ratou sa mai raica. Au vakaraitaka vei ratou na mape qo. Qai kaya ratou, o koya e qiri mai qo e tukuna ni dua tale na qele, o iko keli tiko vaqo sa. O koya saka ga na qele qo. Ka koya, oi, sa donu vakavinaka, sa tu na mape, sa ratou solia mai o TLTB na veivakadonui. Koya nikua na veivakararamataki nikua, au vinakata tale ga me matata vei keimami na vakarorogo tiko mai. E? Me ra dra kila tiko na levu ni qele vata kei na veivakadonui me solia o TLTB ena vuku ni yavusa. Ke dua na veileti se dua na vakatataro, au vakabauta ena vinaka sara ga me da vakamuria na lawa. Da gole, da raici iratou na kena tabana, me ratou na mai vakamacala, me vakamatatataki. Me dua tale na ka au via vakamacalataka, Doctor T. Na gauna ratou lako mai kina na TLTB, me keitou dau mai veitalanoa na dabe na koro Vunibau. Era lewe vica ga era dau lako mai na bose. E dua na ka au vinakata sara ga meu vakamatatataka me ni sa mai levu tiko na lomatarotaro, baleta levu na tamata era sega ni tiko na bose. Io, meda kila tiko na kena bibi ni bose, e mai caka sara ga kina na veivakaiotaki. Ni sega ni dau lako mai vakawasoma na bose, da qai lai bose ni sa yaco oti na veivakadonui, ya na ka ko e dredre ni vakasukara o TLTB. O koya ga e tiko na bose, eratou tarogi ga na nomudou mataqali, dou lewe vica, dou sa vakaiotaka me soli na lisi, baleta ni sa bera ni kovu na qele. Na veivakadonui e solia ga o TLTB. Ni sa vakaio na majority eratou kena na qele. Ije. Matata sara ga qo, e, matata. Io. Marautaka sara ga Lavo ni o bau mai, mo mai wasa vakamatata, me kauta laivi na lomatarotaro, vata kei na kena vakadewataki cala tiko na itukutuku, e. Au marautaka sara na nomu soli nomu gauna me daru mai love vata na gole nikua, mo wasa mai vakadodonu na veika e volai tu vakaivola, e. Io. Vei au, ni keirau mai veitalanoa kei na Lavo, koya bau mai kaya, au rai vosa va, koya vosa na veidravi ni diga. Au rai tu na, au rai ni nu nene, te au rai vosa ca vua. Baleta ni sa mai kila tiko na lawa ni lisi, sa mai tiko na lisi. So, au rai ni dua na kena yaga vei au mo vosa ca, au rai ni dua na kena yaga vei au mo nene, te mo vakara vua, mo oti na. Io. Baleta kevaka e dua bau mai me vosa ga tale dua na vanua, dua na koya na me tarakova tiko, me tarakova tiko na lawa. Baleta e levu vei keda sa mai qase tiko na kena turaga. E? Kevaka e ta saga me ta bile na koya, mo vakacokova na lawa, au rai na koya mo vakayacora. Au rai na koya. Kevaka ratou bau mai na ovisa me tukuna me vakaveilewai, au rai na koya me veilewai ke tabu. Me na kena bibi tiko na veivakararamataki. Ia qo ni sa mai vakamatatataki qo, kevaka e dua era vakarorogo tiko mai nikua, era via taroga na qele qo, na cava e soli ka, o cei e vakadonuya, na cava e ori ni vakaiotaka na mataqali. Baleta tiko na vakamacala sa vakamacala oti. Ni qele e taukeni saka vakayavusa. E ori taukeni dua na mataqali. Koya qo na rarawa levu e tiko vua na tikina na mosi i vanua i Tarisi. Ni valataki tiko na hydro, ni valataki tiko na copper mine mai Waisoi, koya nanumi tiko me caka qo. Ena vuku tiko ga ni kena taukeni tiko na qele vakayavusa. Ko vakamamasu yani nikua, kevaka era yavala na lewe ni tikina na mosi me kerei vua na matanitu me sa wase vakamataqali na qele. Because it's frustrating a lot of people. Kila, kevaka na qai yaco dua na gauna e muri na mosi me caka na veimatematei se ruarua veivacu se kama dua na koro se ka dua na ka, ena vuku tiko ga ni issue qo. Io. Qai dua na ka au raica kina na vereverea ni veika tiko qo, me ratou lako mai na kedratou tabana, me ra dabe vata vata kei na veimataqali vata kei na yavusa, me ra vakamacalataka na vuna e se bera ni kovuti tiko kina vakamataqali na keitou qele na tikina na mosi. Me ra na rawarawa vei keimami ni mami toso. Baleta kevaka e sega qo, na vereverea ni veika kece qo, o daru mai sotava tiko kedaru ena vuku ni nodra kudra na wekada qo, baleta ratou na tabana mai cake, ratou sa sega ni vakayacora vakavinaka na nodratou itavi. Na veivakararamataki. Ia vei au na kena ka bibi. Au sega ni vinakata me de okati vua na lawa, se ra lako mai na ovisa, se me caka tu na veileti, e vakasakasakataki keda. Sa qai curumi tu qo na Facebook na ivolamata. Na nodaru vosavosa cataki o kedaru. Era vosa cataki kedaru tu ga na wekadaru. Ia. Ia, e dua na ka, o ira kece era vosa cati qo, e dau wilika vinaka tu na nodra comment. Era tavale daru. Dua na lala ratou toka mai qo mai Australia. Na nodratou vosavosa ca, au sa vakadobulataka. Se macala ra qarava dina tiko na Kalou ira qo, se ra qaravi tevoro. Na noqu rarawa sa oti. Au ke dua vosa cataki tinaqu, tinaqu sa mate. Ke dua vosa cataki tamaqu, tamaqu sa yali. Qo keimami pasi veisiga ra vuki ga ra lai vosavosa ca. Sega ni dua lako mada ga vei au me tukuna vei au, ilavo, veitaroga vei iko dua na ka. Na qele tiko vei iko qo, e dodonu mo lisitaka tiko, o na vakaraitaka vei koya na document qo me rai. Kevaka e dua e taro, bau vei iratou TLTB. Kevaka e dua e veilewai, vakacara nomu loya vakamataqali, veilewaitaki TLTB. Ke o rai, bau vanua ovisa. Ko sa nane. O yau mada na ko vakamacalataki, kedatou tou tiko mai vavalagi. 24 na yabaki ni datou tiko mai vavalagi. Tou na kati me tou vakamuri na lawa. E ke sa vakamuri na lawa, me dua me basika na lawa, e tiko na o ratou na tabana, eratou yadravi na lawa. Ia na lawa ni lisi ma kilai na oti. Kena ibalebale, o na gauna qo i vanua i Tarisi, ke dua e takoso tale vanua ni teitei qo, na koya vei koya, kua ni tara na teitei, na lisi qo ma tiko. Ia o ira na cakavi. Baleta ra wekaqu kece. O ira na koya vei iratou me ratou cavuta vioka. O na vakadabe vei iratou, o vakaraitaka vei iratou na ivola, o koya vei iratou, matua sara na nomu veitavioka mo cavuti, qo bau. Ia kevaka sa bau mani veivakatorocaketaki, o na bau vei iratou na tabana ni teitei, me vakamuri na lawa. O ratou me cakacakataka na nomu levu ni tavioka, kevaka kena isau 2000, au vola e dua na jeki, au soli vei iko na nomu jeki. So nomu tavioka 2000, na veivakatorocaketaki sa bau. Kua ni tara dua na tavioka, mo saumi vei iko. E vaka tiko na kena bobo. E ura na yali tu mai loma ni gaunisala, mai vosavosa ca vakaravo, o koya mo tarova na dika, ura. Na lawa na. Koya na ko bibi tiko ya, ni rau vaveitalanoa turaga ni ovisa mai Navua ka ni noa. Koya vei au, noqu iwalewale turaga ni Bau. Ka sivu rosi sewa. Keirau veiqiriti koya. Koya. Vakamacala na kota ke dua drosi tu mai, na bibi ni lisi. Io. Ni sa tiko vei iko na document sa qori, sa vakaivola, sa vakamatanitu. Na lawa sara ga sa yadrava tu. Io, koya na ka ya, au sega ni vinakata me vakayacori. Ira qo ra wekaqu. Ke ra vosavosa cataki au na kena levu, sega ni dua na ka vei au. Au sa matau tu na vosa cataki. Keitou na vuvale dau kasei tu e dua na mosi. Baleta na cava? Keitou vuvale keitou rawata na ka kece. Vuli, cakacaka, ilavo, ka kece. Io, keitou sega ni dokadoka me keitou vosavosa ca tu na ivolamata. Me keitou vosavosa cataki tu vakasisila. Kila? O ira ra vakayacora tu na itovo ya, au dau vakasamataki ira ra lai lotu vakacava tiko. Era qarava vakacava na Kalou. Da sota ra lululu, ra marautaki keda. Ira lako vua na ivolamata. Dua mada ga, rua mada ga na noqu vasu qo, rua vei au. O Tomasi vata kei Wiliame. Na tinadrau e Yamakinakina. E qase na tamai Yamakinakina, e gone na tamaqu. Rau vosavosa cataki au tu vakasisila. Ia au warai vakadua ni vosa cataki rau. Au warai ni bau mo vosa cataki tinana. Orait. Baleta ni wekaqu. Au bibi vei na wekaqu. Bibi na dau qaravi na Kalou, qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Na lisi qo e warai dua kena yaga. E tana mate, ena biu tu mai na qele. Vosota ni kaukaua noqu vosa, Doctor T, but I have to say that. Kevaka e vakarogo tiko mai o rau na lala, o cavuta na yacadrau ya, au sa vosa rawa qo vei kemudrau. O na sega tale ni tou sota me tou veileti sa cava. I'm done. Na lisi sa rawa. Ni qarauni kemuni ga. Naka, naka vakalevu sara Lavo, matata naka, na veitalanoa, dau ka mosimosi sara, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na veisiga me keitou yadra mai. Sa sinai na neitou inbox, na levu ni post e biu tu. Da qai raica ya na ulutaga qo na cyberbullying, e. Na cyberbullying, e levu na gauna eda cavuta tiko na cyberbullying for people from the outside, e? Vei ira beka na tiko qo i Amerika, o ira na tiko mai Igiladi, o ira na tiko mai Australia. Na cyberbullying sa caka sara tiko ga ena noda loma ni veitikotiko. Au koya gona kina au via kerekere sara ga vei kemuni na volavola tiko ena volamata me sa cegu. Me sa cegu. Me tiko na veirokorokovi. Sega ni kena ibalebale o kemudou na tiko mai Australia, mo dou tiko mai Australia, me kaukaua na gusumudou, mo dou vosa tiko mai vaqo i Viti. E? O ratou vica tale ga na tiko i Viti, sa lai dua na neitou loya, sa lai soli tale ga na yaca, ratou le vitu, ratou ripotetaki. Sa vakatabui me ratou biuta tale e dua na post ena mona livaliva. Lavo, vakamacala mada na ulutaga bibi vei ira tale ga na wekada ra vosa tiko mai, ra vakarorogo tiko mai nikua, de lakolako e sotavi ira tale tiko ga na veika daru sotava tiko. Io, vinaka vakalevu sara na vanua tu, au kere veivosaki vei keda na wekada kevaka e bibi noqu vosa. Baleta na veika e yaco tiko vei keitou sa dua na gauna balavu. Vei iratou kece na vakasagai keitou tiko na volamata, au se bera vakadua ni bau meu biuta mada ga dua na post na volamata, baleta na volamata e sega ni vanua ni veitalanoa. Vaka eda sa raica tiko kedatou na tikina na mosi na volamata, sa vanua na ni veibasuraki, veibutuki, veivakacacani. Vosa na matanavotu, da sota vata kei ira, ra vekali tiko mai. Bula Lavo, bulabula nako tiko. Ra vuki na ra vakatabaka na post. Koya ne'u, au na kerekere beka vei Zuckerberg me sa ma sogota na Facebook vei keda na koi na mosi. Sa ma vanua sara na ni veileti, na veivala, na veivosacataki. Koya ne'u, via au vakasamataka tiko na koto tiko toqaravi na Kalou, ta veiwekani. Ka kecekece qo mo ori doke na vei kora na wekana. Ena vuku ni veika era vakayacora tu. Au na koya na au sa ma raica tiko na vei iratou na le lima ko soli vei keratou na nodratou na ivola ni loya, through the bailiff. Eratou sa tukuna sara ga vakadua na nodratou cease and desist. Me kua tale ni ratou cavuta dua na ka me vakacacani kina na yaca i rau vakaveiwatini. Kevaka e sega na defamation, sa sota ga na mataveilewai. Baleta vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, na veilevu na tamata. Na ovisa tiko e Viti, mo vosota mo vakaraitaka qo. E sa sega sara ga vei ira na kaukauwa me ra kauti ira na wekada e vuniwai Tarisi ena mataveilewai. Keirau na ka ga keirau sa cakava vakaveiwatini, keirau sa raica ga e dua na loya vinaka, keirau saumi ira, sa lako sara ga na ivola ni bailiff, sa lai tukuni vei iko. Ke dua tale na post o cakava, na ka ga sa cakava, tou lai sota ga e mataveilewai. Vakarautaka mai nomu loya me tou mai duri. Baleta na veitalanoa, na kere veivosoti, na kovesio, na misa, na ka kece cakava tiko mo ra. Na au vakabauta na lawa ga, kevaka sa lako mai na lawa, na tamata era na qai vuli kina. Levu na wekada sa ra lesu mai valeniveivesu. Levu na wekada sa ra totogi me ra sauma na ilavo. Era qai vuli kina. Baleta kevaka e sega na vakasama ni da ka e dau tabaka na volamata. Sega sara ga ni da tamata e vakasama tu me cakava na roka. Na koya na veitabaki au bete ga. Koya au vakanakonako ia na vuku ni veitalanoa vakabau nikua. E vaka sa mai toso mai vua na veitalanoa ni kena taukei na qele me mai yaco vaka qo. Baleta keirau, vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, qo na veika keirau sotava tiko vakaveiwatini. Na vatavata qo, na nodra marautaka tiko na wekada na veiyasai vuravura. O keirau, keirau mai buturaki sara tiko ga vua na neirau matanikatuba. Vei ira sara ga na weka keirau. Ko keirau vakamosi kina na bogi nikua, me sa rauta mada. Ia kevaka e sega ni rauta me toso ga, e sega ni dua na ka, na lease sara. Na cakacaka era na lako mai. O ira kece na vosa ca tiko mai qo era na mai cakacaka dua na siga vuniwai Tarisi. Era na mai kerekere. Era na mai kerekere me ra mai cakacaka. Au na sega ni cemuri ira vakadua. Au na solia vei ira me ra cakacaka. Baleta na cava? Ni da leqa kece tu. O ratou na vosavosa ca tiko mai qo, so vei ratou sega tu na nodratou vale. Sega ni dua na vale tiko na koro. Sega ni dua na teitei. Ra mai curu vale tiko na nodra vale tale na gone ni mataqali na bukabuka na mosi koro, na neitou vale keitou. Era mai toka kina, so ra na noqu vosa, ra vosavosa ca tiko qori. Sega ni dua na nodrau vale tu na koro. Kila ko kaya kina, me da lai vosa ca tiko, e sega mada ga ni da tarawarawa tu e dua na ka. O rai na teitei, o rai na vale. Ne? O vakodro tiko mai vavalagi. Te o vakodro tiko mai Suva, o rai dua na ka tiko na koro. Kevaka o va tiko e Suva, kua tale me tara vale na koro, va nomu koro ya o Suva. Biuti keimami na koro, me keimami tu na koro. Vosota ni bibi vaka ena noqu laqo. Baleta sa mada donu na mo tukuna na ka vaka na. Ni sa maroroi vaka tu ena bula tamata ia na lawa na, kedaru sa vakamuri. Dina sara, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Au marautaka na nodaru mai veitalanoa qo, baleta ni me vakamatatataka e valu na kua, vei kora na sema tiko mai, e levu na gauna, e vaka e na levu ga ni noda vakamacalataka ya na ka dodonu, e valu sa ra sabaya tiko na mai, e warai vakadua na raici qome na vakasama nako. Dua ga nomu vosa ga ni vakadre vei kora na veisaqasaqa tiko ena vuku ni veisau ni rai Lavo. Kua vakadua ni soro. Dua na nodratou ibola na wekada mai Kadavu, dua na ka bale ni varavara na tabusoro, e. Au sa, na koro ni yacaqu, au na kota me sa veisau me yacaqu o Drava. Kua ni soro vei kemuni na wekada, sotava tu na dredre. Kua ni soro vei ira na wekada era vakacacani keda. Ia na veivakalougatataki e tiko mai kina. Kua ni sauma na nodra vosa, kua ni vosa cataki ira. Ko e tukuna na iVola Tabu ya, kevaka ra via gunu, solia vei ira na bele wai. Ke ra via kana, solia vei ira na kedra kakana. Ena ka sara ga keitou sa cakava tu. Keitou sa kila tiko na kena toso na ka qo mai na ka levu, ni levu tu vei keda na via kana. E levu e sega tu na nodra vale. E levu e sega tu vei ira na ka. Ia vei ira sara ga ko e levu vei ira qo, ko e levu tiko na veika era cavuta tiko. Ia sa kila tiko ni ra na mai via kana, ena soli vei ira na kakana. Ni ra na via gunu, ena soli vei ira na wai ni gunu. Ni ra na via kata na ilavo, ena soli vei ira na ilavo. Na veika kecekece tiko vei keda, ni ra mai kerea o ira na keda meca, soli vei ira. Baleta ya na ivakavuvuli vakaivolatabu. Me sivia na noda lomani ira. Me kua ni rawai keda na nodra cati keda. Kua. Ya sara ga na noqu ivakasala. Ni o cakava tiko e dua na ka e dina, na veika e dodonu, ena lako mai era tukuna ni tamata lasulasu, tamata lawaki ca. Au sa noqu irutu ya. Lasulasu, lawaki ca, conman. Ka io, na noqu vakarorogo qo na ka ena cakava na tamata lasulasu, na tamata lawaki ca kei na tamata conman. Me raica mada me ratou na yavalati iratou na lima na mataqali ena vusu, na koro, na bokobuko, na vunibau, me ratou na talave cake vakamalua. Au na solia na noqu igu taucoko me vukei iratou. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vakanakonako vei koko ena nomu, na yalomu e sema tiko ga ina vanua o susu mai, e? Vei kemuni na sema tiko mai, so na gauna keitou sa dau tukuna na veitamani vei Lavo, ni keitou sa mai tu qo i Amerika, e? Tamata kece era vinakata tu me ra lako tu mai na matanitu levu qo. Io, neitou o Lavo e vinakata tiko ga o koya me lesu tale e nona vanua. E vinakata o koya me solia lesu tale na nona kila ka, na nona veika e mai rawata ena vuli, vakacakacaka, me yaga tale na nona vanua, e. Ko gona kina vei ira na tiko mai na koro, ena nomuni cudru tiko beka, keitou lako sara tu ga ni qo na neitou lako vakavinaka, vakasavasava ena neitou sasaga, ena neitou veivuke Lavo, e. Vakanakonako vei koko, vosota tiko na dredre daru lako curuma. Vei kemuni na sema tiko mai, vakavinavinaka na nomuni veivakayaloqaqataki tiko ena vosa vinaka ni veilaveti. E so qo era vosa tiko ga mai na vosa ni cudru, sa kolotaki ira laivi i tuba. Baleta na dredre me veisau na nodra rai, e. But vei ira na sema tiko mai qo, vakanakonako vei kemuni ena nomuni raica tiko na rai rabailevu. Me vaka e so era tukuna tiko mai ni vei au nikua, e. Na qele keitou mai tiko kina qo e Gasaudrau, e dua toka na gauna balavu e lala tu. Era teitei tiko ga kina ratou na neitou vuvale, keitou sa qai mai tekivutaka qo. Io. Na levu tale tu ga ni qele tu me cakacakataki, e, o mada ga Lavo, dua noqu rai, ke sa rawa ni daru lisi qo, e soli tale ga na galala vei ira tale me ra lisi tale ga. E vuniwai Tarisi, vei kemuni na wekada ni sema tiko mai qo, na ilavo e soli vei iratou na mataqali qo, e sa rawa sara ga ni ratou tekivuna kina me ratou lisitaka ga na kedratou qele. Keirau mai sauma kina na premium, baleta keirau sega ni tau kina qele. Keirau lako mai na mosi koro, keirau mai kerekere i Vunibau. Ia ni sa lako yani na sede levu vei iratou na lima na mataqali qo, sa rawa ni ratou vakayagataka sara ga na nodratou okooko ni lavo na lima na mataqali qo, me ratou lako vei TLTB, me ratou kerea me dua na nodratou lisi ni saravanua. Keirau vakaviti ni keirau na tu vakarau me keirau tokoni iratou. Ke ratou vinakata e dua na ka na ivakasala, se ratou vinakata mada ga e dua na ilavo, e rawa ni keirau tu vakarau me keitou solia me tokoni iratou me ratou toso, me da toso vata na veivakatorocaketaki. Me taura tale tiko ga vuniwai Tarisi, ni kila na daru lako taudua, e levu era se bera ni kila na kena vinaka, e. O kila me rua se tolu se va me mai semati kedatou na ilakolako qo, sa na qai veisau na cudru. Baleta levu na tamata ra raica tiko ni o qori me rawata ga na ilavo ena volitaka, me rawata ga na nona ilavo ena dro. Warai, au sucu na koro. Au sega ni dro dua na vanua. Au sa tara qo noqu vale. Keda sa da qase tiko mai. Vavalagi na vanua dredre kei na bula. Rere vinaka me da raica tiko yani i tuba. Ia na saumi bili na ka kecekece qo, e rawarawa cake na mai bula tale i vanua i Viti. E rawarawa na ka kecekece, eda tea ga na keda. Ena rai rabailevu. E keda vaka da mai cakava na veivakatorocaketaki me da vukei ira kina wekada, sa dua na veivakalougatataki levu vei ira. Ia ko na okooko ni ka sa lako vei iratou na mataqali qo, vuniwai Tarisi, ena vinaka sara ga me ra vakayagataka na ka me ra vakatorocaketaki ira cake kina, e. Cakava tale na nodratou lisi ni saravanua, da cakacaka vata kei iratou. So kevaka e rua se tolu na mataqali, ratou vinakata me ratou saga na license sara vuna mai na keratou qele, yavusa na Bukabuka na Vunibau, se ratou na tiko mai na mosi koro. E sega ni dua na ka e dredre. Kevaka eda cakacaka vata meda veitalanoa, na ka kecekece era. Ia na sara ga, isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, na nomu solia tu na nomu gauna, dua dina na aua vinaka ni veivakararamataki. Rogorogo nako. Ra vakanakonako tiko mai qo ratou na nomu, ratou na takona Lavo, na veiwekani, so tale ga ra sema tale tiko ratou na wekada tu mai Waimaro. Vakatulou saka tiko ya vei kemudou kece na wekada tu mai ra, yasana vakaturaga ni Tasiri, vinaka vakalevu sara na nomudou sema tiko mai qo na veitalanoa sara ga ni veivakararamataki, keirau nuitaka ni ena taudonu na veiwasei qo, dina ni veikatakata vakalailai toka so na laqua ni Lavo, keirau nuitaka ni na ciqomi na veika keirau mai wasea ena siga vinaka nikua. Lavo, ni se bera ga ni mai tini na nodaru veitalanoa, solia tale vei koya na gauna mo veiwasei tale vei koya na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemudou na vakarorogo tiko mai, noqu yaca o Basituka, e sema tiko mai Darakano na marautaka na veitalanoa qo. Kerekere o yaca, ni qai vakadewataka ya na katokatoni qo. Vakabibi na vanua ko tiko ya na lisi, na document ni lisi, na page e liu, vata kei na vanua tiko ya na mape. Me ra vakamatatataki vei koya na wekada me ra kila. E yali na va na gaunisala ni matanitu. Kevaka o via veilevu, te o yalo kaukaua, mo cakava e dua na ka, me taqaroni keda va na lawa. But na lawa na gauna nikua, ni sa ma kauti koya, mo sa ma tiko na yaca va na lawa. Ena levu na ka dredre eda na sotava. Ia, warai ni na kota me tavaya e. Nu kerekere saka vakamamasu vei keda. Na vakagole ko nu veikauyaka na katokatoni qo vei keda kece na kena mosi. Me sa mada kila na qele gasodro sa ma lisi. E 5 vakacaca na hectare. E tautauvata tiko ni vo ni siviti na 13 na eka. Na lisi ni saravanua. Saravanua dua na bisinisi nako. Ena levu na veika e kauta mai vei keda. Ena vakalailaitaka na bula dravudravua. O kila ni da kila tu na dredre ni veika da sotava tu na tikina qo na mosi. Sa qai oti ga qo i na koro na soli ni lotu. Na soli ni yasana. Vica na veikorokoro qo lai caka na soli ni yasana. Kacivi na yacana me ra lai soli, sega ni dua na ilavo ra lai solia rawa. Baleta na cava? Ni sa tekivu yaga na ilavo. Dua na ka e dredre tu vei keda qo na levu ni ogaoga e tu. Sa na sega ni rawa mada ga ni da solia mada ga na ka e dodonu me da solia. Tia me ra vakavuli na gone. Me caka na kona keda, caka na kona nodra isulu. Vakacavari nodra vuli, vana vuli koroi cecere. Mata ni koroi, koro ni koroi. Ni dua na bolebole levu e tiko vei keda. Ia ni dua na bisinisi vaka qo na saravanua, au na kota ni komo tiko ni dua na ka. Na nodra sasaga. O koro me ra tarovi. Na yaca qo e o drava. Ena rawarawa tu dua na ka. Baleta na cava? Baleta ni inaki nako. E tokona na yasana. Eratou kila tu na turaga vunivalu. Era kila tu na matabose ni valavala ni yasana. O yau na chairman ni think tank ni yasana na mosi. Au sa vakamacalataka oti vei keitou na lewe ni think tank ni yasana. E sa kila tiko na minisita kamikamica. E kila nako tu. E kila nako tale tiko na ratou na tabana iTaukei. Eratou sa ma kila tale tiko na turaga ni ovisa kece na. Mo ra vakadewataka tiko na itukutuku na levu ni moto e cokataki tiko vei keitou na neitou tikotiko vaqo. Ia keitou uri leqa, uri vaka. Ke dua na voravaka, ta voravaka na Kalou. Uri vaka, uri voravaka na tevoro, uri voravaka na tamata. Ko na noqu vakadre vei keda. Mo sarava na condition ni lisi, mo na kila na lisi tiko qo. Me ra na vakavulici keda me ta voravaka na lawa. Ni koto tiko nomu viavialevu, kei na nomu yalo kaukaua, drau na sota, o na mai vosavosa cava, o na uri koya na roka. Baleta au ma set tu na lisi marau. Me toso na veivakatorocaketaki, me vakamalumalumutaka na bula dravudravua. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, matata nako sara ga na veitalanoa nikua, vakanakonako vei koko, vinaka vakalevu na vosota. Me vaka na kaukaua tiko na veikamukamu kece me daru yadra mai, ma tu na itukutuku, na vosavosa ca e biu kaba, na vosa ni veibeci, ni ra kora na neni tiko na ira veiwekani voleka sara tiko ga ena loma ga ni vale sa buawa, vei kora na laqua tiko me ra kaci momo tiko na vei koko. Ratou tiko ga mo dou veitavaleni tiko na, mo dou veitacini tiko na. Vei kora na laqua tiko na volamata, kerekere me da sa yadra mai. Me da nanuma tiko na bibi ni laqua e tau tu. E tiko qo na yalo e tara. E bau na wainimata. E? Tiko tale ga neimami dui matavuvale. Tiko na vanua keimami dui susu mai ia. Ni se bera ni o taipataka e dua na ka ena mona livaliva, vakasama mada e liu. Nanumi iratou na watimu, nanumi iratou na luvemu, nanumi iratou na makubumu, vata na laqu o taucanai, ena suka lesu tale vei iko. Dua na ka bibi na me tiko vei keda. Baleta ni sa dau vakayagataki na mona livaliva me itatarovi ni gaunisala ni veisemati vakaveiwekani, kena yacana tiko beka vakaperitania na keyboard warriors. E? So you become a keyboard warrior thinking that the screen is hiding you from the other person that you're talking about. And it's very important that cyberbullying should be banned on all levels of communities. Na veikorokoro, na veitikina, na veimataqali, na veiyavusa, me cegu nikua na biu ni tukutuku ca ena mona livaliva. Au sa kerekere sara ga. Baleta ena yabaki sa mai oti, se vica na vula sa oti, e dua na cauravou ni Rewa e vakamatei koya, vakaliligi koya ena nona yasa ni vale, ena levu ni vosa e tau ena mona livaliva. Eda sega tu mada ga ni da vakasamataka na vosa o tauca tiko ya, e lauta tiko e dua na matanitu, dua na vuvale, e dua na turaga, e dua na marama, vakatale kina o ratou na tako na lavo. E? Koya ga na ilavo na koya au nanuma mo sa na bibi ni kena qarauni na ka e dau biu ena mona livaliva. Ia, me vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, sa tiko na lawa e dodonu me muri, kevaka e rawa ni o ni vakaloya, me tiko dua na nomuni loya, me na valataka na nomuni kisi, rawa. O rawa ni vakamacalataka na bogi nikua, o ratou le vitu na turaga na marama, au biuta na yacadratou vei iratou na loya, ka sa vakatabui vei iratou me ratou biuta tale dua na itukutuku ca ena mona livaliva. Me na gauna e soli kina vei iratou na nodratou ivola, eratou galu tu mai vaka mai na vula o Okotova, Noveba, Diseba. Da qai raica ya na kena vakayaco ka. Qo sa mai dua tale na ilawalawa vou qo. Ena baci lesu tale qo mo na tukutuku tale yani vei na neitou loya. Me na baci soli tale vei iratou na ivola. Kevaka ratou laki veilewai, vei kemuni na turaga kei na marama, vei ira na dau volavola tiko vakaca ena mona livaliva, e 30,000 eratou na sauma vei koya e vosa vakacacani. E a dua na ka me tiko na noda vakasama. That's a maximum amount, a minimum is $10,000. E? So beka vei keda na sega tiko beka ni kila, se dau vosataki beka na mona livaliva, ia qo na ka keirau vinakata me keirau wasea yani. Na lawa e tiko, vaqara dua na nomu loya, me na valataka nomu kisi, volai dua na ivola, cease and desist, me na soli vei iratou na veivakacacani tiko, ena soli vei iratou e 14 na siga, me ratou vakatabui, me ratou biuta tale e dua na ka ena mona livaliva. Kevaka ratou biuta e dua na ka ena mona livaliva ena loma ni 14 na siga, tou sa lai sota sara ga ena mataveilewai. E a dua na ka e ka bibi sara ga me da veiwaseitaka yani na bibi ni lawa. Lavo? Ia, vakabauta. Makona, e? Ia. Ia, vinaka vakalevu. Na vakarorogo tiko mai nikua. Vakalevu na vakarorogo. Kere veivosoti. Kevaka e kaukaua noqu vosa. Levu sara ga noqu cudru beka se rarawa. Ia, ni toso ga na ka kece. Da toso ga na sasaga. Da saga na ka vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Na kevaka da kila na koya na ko e tiko na kena meca. Ia da marautaka tale ga ni levu tale ga na noda meca, e saini na kona, e saini toso. Ia da nanuma, o koya na noda meca na yaco mai na gauna, ena veisau na nodra vakasama, me da na lomani ira tiko, me vaka nomu tukuna tiko Nai, kevaka ra bau mai gasau drau me ra mai kere cakacaka, ena tiko na nomu loloma, na lomani koya. Solia na medra bilo wai, solia na kedra, me ra lomani tiko ga. Vinaka vakalevu Lavo, vakanuinui nako. Dua tale na siga, macawa tale mai qo, Vakaraubuka, dua tale na nodaru gauna ni veitalanoa. Vakadonu Nai? Na vakalevu. Ni moce mada. Naka, moce mada Lavo. Naka. Naka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Toso tiko ga na sasaga ena vuku ni neirau vakaitikotiko qo mai Gasaudrau, sa mai vakamacalataki yani na kena sa soli na lisi, sa tiko na kena vakadinadina vakaivola vei ira na lomatarotaro tiko, o ira era veibeitaki tiko, o ira era vakaucaca tiko, keirau sa kerekere sara ga. We remain positive and we keep moving ahead, baleta na veika kecekece qo ena mai yaga vei keda kece sara. E udolu vakaudolu na eketea e sinai tu ena noda dui veiyasana. Au vosa tiko raraba vei keda e Viti, na levu ni qele tu, me da teitei vakalevu. Da raici ira na wekada na Idia. Era sa tekivu teitei mai na Idia. Da raici ira na wekada na China, da raici ira na wekada na Loma. Era sa tekivu vakayagataka na noda qele. Noda qele ga na iTaukei, e. Ko gona kina keirau vinakata me keirau ivakaraitaki na yakavi vinaka nikua. Ena bibi ni noda lesu tale vei na noda qele vakayavusa, da rawa ni lesu tale, rawa ilavo tale na noda yavusa, da veiwaseitaka tale na ilavo e rawa mai, me yaga raraba vei keda kece sara, e. Sa koya ga ya, sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai vei kemudou na Takona Lavo, keirau vakatulou saka tiko ya, vei kemuni taucoko sara, kevaka e valu na laqua e tau e Vukibaleleca, keirau kerea sara tiko ya na nomuni veivosoti, ena kena bibi tiko ga me wasei ya vei kemuni, na bibi ni noda veilomani kei na noda veirokorokovi tiko vakaveiwekani. Sa vakamoce tiko ya vei kemuni taucoko sara, ni moce mada. Vinaka. Vinaka Naudibale, vinaka Safaira, vinaka vakalevu Rivaqu Vinati Kenawa, Orisi sa moce, vinaka vakalevu na laqua ni veivaka yaloqaqataki, noqu sa, isa, vinaka vakalevu sara. Vinaka Takomote, vinaka Daku Viliveleba, Rivaqu, Ana Maria Tisovivi, vinaka vakalevu sara. Dola tu na vale mai Gasaudrau, mo nomu bau ya, le a dua na bilo wainimoli, dua na veleti vakasigalevu, nomu draiva na ya vakele na lori, da vakana vata, da bau da vasile na oba. E? Keirau sa vakamoce tiko vei kemuni, lako tiko na veisureti, nomu bau mai. Na vale ma dola tu. Vinaka vakalevu sara, ni moce mada.